uvuze ngaho hariho n'indi ndirimbo wanashaka twakunze twese ngo Bwana Mungu nipende leo kuliko jana uru urukundo rw'Imana ntiruhinduka uvuga ngo nimba yadukunze ejo nuno musi niko idukunda negeje niko izodukunda ndirimbo ya Sauti Sol ijya ndirimbo hainaki yatari sana. Alright, mwamaze kumva publicity ya Inanga event muri na Love Band no gatangana impamvu na Love kivuda yikunda erega nama nakubwiye ko aho ijambo ry'Imana riri umwana apana umukozi umwana w'Imana ntigera yinyegeza. Amen. Ubwira mugeza ati birakomeye cyane. Hallelujah. Karucigira subscribe rindi ndashaka unkorera ka intro kajya guhora kujya nyine ku radio wahora ukora basi mvuguko cyangwa ukora wenyewe gamba jijende twaje mu ijambo ry'Imana. Hallelujah. Shalom turabaye ikaze bakunzi ba Radio Black FM aho muri hose nizeye ko mumeze neza murakomeye ndabona ko muri maso turiziye ufatiye yo sawa nzovyishura narakudokuru nsha mu bivuga baragushira muri mwemu ukaja muri oya ntaco nivyo ukaja muri mwemu je ndumufana kijya kigano cyabo cyo mu gitondo cyo ku munsi w'Imana hajya je nitegura avuga ati Mana mushobora vyose ndagusavye bano bari kuri zino micro ubongera ndi mavuta sai ubya rero nawo nanje nawe gukurikirana nawe kudakumviza cyane gose birakase cyane kuba mwarumviza jeje batumviza jeje nyene gusa mvuga ivyongereza niyo ngorane wewe kwa twara gukurikirana kuri YouTube cyane nyene gusa nyene je naragukurikirana nakundi karibu cyane. Merci. Umeze neza ariko? Ndameze neza. Muri na band imeze gute? Badogera widondora abo tugira ni muri Inanga event. Ega ni hatari. Byacanganye. Ariko ni byose ni mu Mana. Byose ni mu Mana. Na cyane cyane. Turakomeye muri Inanga turategura evenement izuba no 28 janvier nyene kwa gatandatu za isaha 2 mu Ngagara kuri Jesus Grace mu Ngagara kwa kangahe kwa gatandatu itariki 28 isaha 2 z'agatondo gushika igihe cy'isaha 7 ariko nashaka kumenya zino nyigisho zitunganijwe gute. Izi nyigisho zitunganijwe ku baririmbyi baririmba indirimbo mpimbazamana gusa mugabo urashaka kuba umuririmbyi wundi ugashaka kwiga urabona ko dufite ibicocoro twanonse ibicocoro kugira ngo bamenye kuririmba nk'ikivugo ni gospel niki hari abantu bapfa kuririmba batazi ibyo bariko bararirimba hari abantu bumvise gospel bakumva gusa gospel peut-être bumva gospel soit bakumva gospel ko atamudiho uburimwo cyangwa gospel n'imidiho gusigenda pole cyangwa gospel nukuririmba gusa uvuga Imana nuvuga ngo muri zino nyigisho bazosigura gospel niki bazosigura kwe kiduhimbaza mbega umuntu yohimbaza gute mbega umuntu yo kwandika gute ibyo byose bazobimenya nkuko ijambo ry'Imana rivuga ngo tumenye ukuri kudukwidegemvya kugira ngo baririmbyi nabo bandike bafise umwidegemvya kandi bandike bazizwe ko barandika ko birababaje kivodo na bigi kubona usoya amahera yawe ukaririmba indirimbo byitwa ngo ni indirimbo mpimbaza-mana mbwa ata message irimo hari Maria araho niwe yigeze kuvuga ngo ari baririmbyi baririmba ukumva nyimbo zaho hazina akili ngamba iyi nyimbo haina akili kweli ntiyumviriwe voilà rero izi nyigisho zizobafasha rero kugira ngo nimba watanze amahera yawe ukaja gusohora indirimbo ize ifise message kugira ngo umuntu yayumviriza aronke ikintu kandi haboneke changement muri we nuko je mvuga ikindi kintu gikurikira bana bigiye je hari indirimbo imwe nigeze gukunda mugabo nsanza cyasanga nanje nakurikiye ivyo ntazi haba ngo Mungu ari nena naye Musa ico kiyato kivue ndavuga ati okay tukivue umani umvira ngo ni kirato twambara kumwe cha Musa kumecera kindi kirato mugabo ndagaruka kandi sasanga ni indirimbo yo gupirikishanya no kuvuga je cyako kuvuga pasteur amuvuga pasteur okay je cyako kuvuga chef de chorale ko je amaze kumfata sana yamaze urumva cacisha mu ntipa kato kivu rero urumva ko rero muri gospel niki ndo yivo uvuze ngaho hariho n'indi ndirimbo wanashaka twakunze twese ngo Bwana Mungu nipende leo kuliko jana uru urukundo rw'Imana ntiruhinduka uvuga ngo nimba yadukunze ejo nuno musi niko idukunda negeje niko izodukunda ndirimbo ya Sauti Sol ijya ndirimbo haina akili yatari sana kumbure reka tugere gake
mwaze mutubwire niki kintu cyatumye mushima abantu bagabo batatu kugira ari bazoza kutwigisha ibijanye na gospel niki hariho Michel Byuname wo muri Love Band hariho Apotre Apollinaire wo muri Shemeza Music hariho n'uwundi mu papa ngaha anye ndiko ndabona Pasteur Prudent aba bantu batatu niki kintu mubashimye eske bobo bimeze gute ivyabo ego aba bantu batatu barakomeye cyane mu ndirimbo mpimbazamana Michel asanzwe ari mu evangeliste asanzwe aririmba kandi yaziko yarigeze kuba umuproducteur no kuvuga ngo mu baririmbyi ufise mu producteur ukagira n'umwanditsi mwiza no kugirira arrangement indirimbo yawe iratoka neza ni kuvuga ngo Michel ahagaze nk'umu producteur en même temps nka evangeliste Apotre Apollinaire aho ni ku ndirimbo ni sokuru ndamwita mutama w'indirimbo nawe nyene azobigisha kandi abaha ama challenge biraryoshe cyane big iyo uri kurakurikira umuntu Wati big ari ibintu yashitse nimba tumumva big hari hano yaciye hari hano yatesetse big yarigiye yafasha amavelo nimba ubwo agendera mu miduga gusa hari umunsi yafashe ivelo mugari yo ndamwegereye kugira ngo sinyerere nanje ngende pole pole kandi neza reka ndamwegere big ashingira intare kugira ngo nanje ikintu nicanshikako nzomenye uvuga ati ndapambana nimba big yageze hariya anya akaba akagira iradio yiki nanje ntegezwa kugira mugendera naho nohura n'imifundi meze gute bitegerezwa gushika ari ijambo nkunda kuvuga bitegerezwa gukunda bitegerezwa gukunda yes I kumbure maze meshe gatoyi maze mve muri gospel niki mugabo kandi musumi twibutse mbega hano Inanga event yoyo byifashe gute yo niki muri rusange Inanga event Kivodo na Big ni coalition novuga ati ni urunani bamenyesha makuru bakora mu radio n'amateleviziyo atandukanye bakijijwe bakongera bagakora ama emission akijijwe mu radio atandukanye none bice bikora gute umwana abashizemo abiwacu Black FM agwa ni muri aduha Kivodo Jesus ndi ndani Jesus ahubwo nukura abafadete akogira cha gospel nga fadete ilfo kuko urumva hari ibintu bicamo nka anye kumbure bicamwo sanga usanga nyine kubera tugora mugabo none ino Inanga event umva ko ari numuryango n'urunani ruri hamwe none rukora gute rutegura amaseminaire bimeze gute evenement maze kumva ko harimo ama evenement tutegura ama evenement akijijwe turi mu gakiza gusa canke ama seminaire no kuvuga ngo urashaka kuri umuririmbyi ukumva ushaka gutegura evenement nka show mugabo ukabura abantu bagufasha Inanga event irahari kugira ngo igufashe wow ikicinyigisho naco ni biri muri objectif mu ntumbero za Inanga event kuko nasanze kutiga birababaza kandi hari abantu twigira ko tuzi ugasanga nani ivyo tuzi sivyo ahubwo rero Inanga event yari kugira ngo twigishanye twige duhanane ubumenyi wewe ni mburi ngaho kuri microphone hariyo ubumenyi bwinshi ufise big hariyo nundi atarabugira rero ico umaze kumenya naho urewo kugipartager n'abandi gusa rero abandi bice bigira ati jewe ugasanga umaze 2 semaines cyangwa ukwezi kucyo kwigira yuko ubizi gose banajuwa nico rero cisha abantu atari sana kumbura ashaka kumenya kubijanye n'ubutumire ndabona nta limite iriko amahera kwinjira bisabiki amahera mu isanzu inyigisho ni kwagusa bera rero mu gitondo gushika 13h bisaba akunywa kandi no kuvuga ngo umuririmbyi wese ari intéressé arariha 5,000 5,000 navyo akazotaha yabi consome ko azoba petit déjeuner none ivyo bitanu bigenda gute abiriha aho nyene ku muryango ashitse canke hari handi hantu bica kugira amafaranga ashoye gushika ego hariyo nimero za telefone zinga kuri affiche urashaka guca yandika kuri 79 438 235 79 438 235 canke 76 596 899 76 596 899 kugira ngo wiyandikishe hama dufatishe hakiri kare kuko tuzoja gusaba kugira bavuga guti commande avant bigi ibintu bigikizwa na maana kubwe ko biri ku rutonde sasa ukikuya unaleta vitu vya kuyumba yumba hauko mtoto wa Mungu na maana kivuze ni ku rutonde mu mana ntibayumba yumba kirazi ni ku rutonde straight to the point byose biri ku murongo na cyane ndabona ni saa 2 gushika saa 7
eske nuko nyene canke muzoshirako na saa 8 vyaryoshe ego umva saa 2 kubakira hama saa 3 inyigisho zitangure umva turashobora kuca dushikana nka 14h niyo mpamvu hariyo pause azuba ari umwanya wa pause umwanya wo kubaza ibibazo umwanya urashobora kuba hari umuririmbyi musanzwe hari umuririmbyi dufate yaranditse avuga ati jewe nashaka ko Apolina ankosorera canke akaca abonera akaryo ko kuza avuga ati jewe imisari yanje ngiyi mbega mumbonera nanditse neza mbega mumbonera bimeze gute urumva nakaryo rero bazoba bahawe kugira ngo babakosore. Wow, bisigura yuko rero je ndiko nakosoza nashobora kuzoshira mu gahogo nkaririmba kugira ngo ati voix yawe korje gutya technique nuko big ntuzobuhombye none kuri bitanu wayanyoyemo plus ko cyuga n'inyigisho zikibiriraho big nyakintu kiba kiryoshe nk'icyo ni vraiment ndabitesa cyane gose. Yes I Kivodo amasaka atujana ariko adufasha kurizima vyose ne bimezo byacu tutaturangiza no kuvuga twegeranye muri rusangi kuko big je ndiko ndabona kino kintu kirimo Apotre Apollinaire nkabona kino kintu kirimo Pasteur Prudent ndamuzi uyu mugabo ni wafashe abantu ni wafashe batayaya ego kandi ara no designer afisa surprise to Grace Media primary yiwe shari yankora agapira karaho oh my god nce ndabona sha ampisi rero hakaba harimo rero sase bano bantu bakomeye gutya anyi biswe yuko bakaba baritanze kandi atamahera basabye that's nice bazokwigisha kwa gusa rero kumbure utugenekerarize gospel niki hayima n'inyigisho zimeze gute ikibanza niki hayima nibikenewe byo bari ibihe cyo duseze ni seminaire ijanye n'abaririmbyi baririmba indirimbo mpimbazamana izobera mu Ngagara kuri eglise yitwa Jesus Grace ikati ya 5 hepfo ya zone Ngagara tubona igipankate kinini handitse ko Jesus Grace naho umuntu yobaza ntiyotakara isaha 2 z'agatondo gushika isaha 7 ni kuvuga ngo ushaka kwiyandikisha uca kuri izi nimero zikurikira 79 438 235 79 438 235 canke 76 596 899 76 596 899 ukiyandikisha nababwiye ko ivyo bitanu vyanyu muzotaha mu bikonsoma kugira ngo wige umva ari ukuntu umuntu ashaka kwihuta kaza atanyoye icayi kitangura kubaya nivyo Apollinaire nako karyo yaronse ko kwiga hama ugasanga atashuko nyene wasanga atashimvumure ntacagabanye none muri ivyo gusa ya n'amakarne n'amastilo kugira bazokwandika big uravyumva nabona kubwiye ati ushaka gutakara ntuzokoresha ikaramu ariko nudashaka gutakara ukabushaho wiko bwiza uzokoresha iki ikaramu neza cyane ariko ririshimwe bigi mu gutangura tubwiye ngo tugirire ngo introduction yo kugurura mwana aje ngirira ijya fin yo kugara nkaririsha kuya nyene ho rusezera turabashimiye cyane bakunzi ba Black FM 94.9 MHz canke bakotwikana kuri wewe 3 akaburungu Black FM kaburungu.com canke kuri YouTube Black Media aho hose turahari cyane cyane yari Big Kivodo na Lili Chou muri big studio. Merci beaucoup.